Tipra Motha Sabroom Division ni luajimung bai lahar kwlwi rwui lahar himbotok khlaijakha, protest himbotok khlaijakha Monu Bazaro. O lahar himbotogo phaimanjak phaikha MDC Debojit Tripura, 39 Monu Kendro ni President Monendra Tripura tei YTF DC Committee ni President Kongjao Mokno karwi manjak phaikha kubun mung gwnang adongrok. Lahar himbotok paimani yagulo 39 Monu Kendro ni President Monendra Tripura tei Kongjao Mok saka, Patal Kanya bai Rebati Tripura no sejagwi no o lahar himbotok khlaijakha. Teibo saka, jeswk phano warai swngdi, Bubagrani thansa no swbai manglak, swbaina rwglak. Person no, chwng tini 39 assembly ni wngwi kaisa chwng iro protest rally khlai tangmani hinlai nwng joto sio thanai koyek din age Ompi o je gotona gotemani. O gotona no twi chwng chini MP Rebati Mohan Tripura bai Patal Kanya no siling, ebong siling mani no bisingtwi no chwng tini kaisa iro 39 assembly ni wngwi protest rally khlai. Chwng sani naio, Patal Kanya, Rebati Mohan Tripura no naidi, chini dopha sakango agai tongo, chini dopha je thansa khlai, chini Bubagrani lwktwi chwng je tabo agai tongmani, si againano bibhinno rokom no chokranto khlai, sorojonto khlai, chini motha no ta sapaini naidi, ebong nongni je sorojonto ADC bising khlaimani, si sorojonto kuno babe chwng mani miya, ebong si sorojonto no chwng kuno babe yachai lamiya. Tamani hinlai chwng Tiprasa joto thansa ta, ebong Bubagrani lwktwi chwng phainai dro, chwng Bubagrano thansa khlai phunui, chini je sangbidanik rain manthai, chwng bono obosoi mannai, ebong nok jeswk phabo, ta Rebati ong, tama Patal Kanya ong, nok tini Bangladeshi ni dalal ong, jeswk pha Tiprasa rokno chokranto khlai, chini je tongmani thansa, si thansa no nok kuno dino sapai maglak, ebong nok je chokranto khlai tong, si chokranto chini ADC dre kuno babe chwng bono nokno jaga riya, ebong ta wansok di, nok phainai dre bo nok chini ADC area dre chini Tiprasa tongnai rokno nok sapai manai hinwi je 19 ta jati dopha ek ongjakno, chwng Bubagrani lwktwi chwng joto thansa ongjak, ebong si thansani marino chwng gonotantri madhyome phunuknai. Nwng Lok Sabha ageo sa MP Rebati Mohan Tripura bibhinno rokom korok, ebong nwng MP Rebati Mohan Tripura sa nwng ADC election ni ageo bo chini ADC chini hinwi nwng si jaga bo nwng kunu kichu khlai majakya, ebong khlai phunuk majakya, nini loge Tiprasa kebo kwrwi ta wansok di. 19 ta jati dopha nini loge tong hwnwi chini tabuk somajni jara intellectual person tongnairok, chini somajni jara kwrwng tongnairok, nami dami bororok, chwng joto Bubagrano thansa wngwi chwng tabuk Bubagrano chubanai. Nwng jeswk pha chokranto khlai di, nwng jeswk pha chwngno sapaini nai di, chwng kunu dino nini bibranto, nini chokranto bai chwng baiglak, ebong chini thansano nwng kunu dino sapaini chesta ta khlai di. Hambai. Rebati Mohan Tripura bai Patal Kanyano sani naio. Chwng jeswk rangchakni nupur kanphano, si nupur yakung tola no tongo. Jeswk lokho takani tipno chwng kopalo thappago, kopal dorno tongo. MP Rebati Mohan, Patal Kanyano chwng sani naio. Jeswk phano Maharajno orai borai khlaini naidi. Maharaj, Maharajni jagao, Bubagra, Bubagrani jagao. MP Rebati Mohan ebong Patal Kanya nok kunu dino Bubagrani yak palai tolani hadori wani sisukya. Nono chwng husiar rwo, phainai dro jodi nok chini Bubagrano twiwi kunu rokom jodi awaj khlai hwnai, tini je rokom chwng choba khlai, mani thalai chwng aro choba kotor theke kotor khlainai, ebong ADC ni thansano chwng jekhlai phabo khlai phunuknai chwng. Ebong Patal Kanya bai nwng je Rebati Mohan MP, nok ADC dro nokni bai kunu jaga kwrwi, nok dophalni dalal rok, ebong dophano phalwi chanai rok, nok CC, ebong nok ekdom gorasa minded rok. YTF long live! YTF long live! Bubagrano humki dhumki rwnai MP Rebati Mohan Tripura husiar! Bubagrano Tiprano dhomki dhomki rwnai MP Rebati Mohan Tripura husiar! Bubagrano aro bwrwi khlainai Patal Kanya Jamatia si si! Tiprasano kolongko khlai Bubagrano haima chaya thanai si si! Bubagrano Tipra haya haya kok sanai, Bubagrano haya kok sanai, Patal Kanya Jamatia si si. Bubagrano rat borina, Bubagrano humki dhumki rwnai manglak. O YTF bwsakha. O Lisa dopha bwsakha. Bubagrano humki dhumki rwnai manglak. O Tiprasa rok bwsakha. O Lisa dopha bwsakha. Bubagrano Tipra haya humki dhumki rwnai manglak. Ake choba kotor chole nai. Ake choba kotor chole nai. Bubagrano Muiwa chanai long live! Long live, long live! Muiwa chanai long live! Long live, long live! Muiwa chanai. chanai long live! Long live, long live! Berma chanai long live! Long live, long live! Berma chanai long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Odisha dopha long live! Bubagrano humki dhomki rwnai MP rok tei montri pura husiar! Bubagrano humki dhomki rwnai MP rok tei montri pura husiar! Bubagrano hamya kok sanai Patal Kanya Jamatia husiar!